Ơ, lĕ. Alai, alai kơ pô wen, ngă khua kơ wen, chủ tịch kơ wen, ngă ƀuh. Kâo ñu tơdrơ kơ kâo. Kơ. Anai ƀuh kơ pơyua đơi wơ̆t anai kơ. Pơyua đơi wơ̆t. Pĕ phê anai klăm phê, mơnuih klăm phê. Dua kơ ta gak lĕ. Ñu nao gak ih lĕ. Kơ ih đơi nao gak ih lĕ. Hăm ti anŭn mă, anŭn nao jŏk nao bĕ ta anai. Nao ta jŏk dih anai. Ta anai nao ai đam nao dih. Nao đam nao. Nao dih anai, anai dih nao wê, wê anai. Nao thai. Năng kơ mlĕ brơi čeh kơ năng mă kơ găt ta. Mă kơ găt ta nao, hŏn ta nao. Yang lĕ na cán bộ na, cán bộ xã tha lĕ na, yua lĕ. Cán bộ na, na wê na. Klaih mai. Cán bộ gĕt na, yua hrơi. Na, na. Yua hrơi klaih mai. Cán bộ na, phak prăk wê na, ta hơdor mơ̆. Ê, ê, yơh. Anai na, dŏ plơi gih. Dŏ plơi na, čư̆ hua gih. Ơ, gih. Ê.